Ado arinyo sakutiko, Onan Idep pulang dari lauik, bakato badan diri dima badan bininyo nan banamo si Upiak Riri. Onde abang dangan bana co mancaliak abang ka langik nan lapeh pandangi atok rumah awak, atok lah bocor dipandangi bangih. Kok rindu dunsanak jo rabab serial Asmara? Bukaklah YouTube Sinar Padang Official, liek album serial Asmara. Oke dunsanak, jan lupo yo buka YouTube Sinar Padang Official. Alah dikabek lai, anak kabek. Oh, ambiak kayu malang dikabek lai, anak kabek. Di baliak anak larang jauah. Balai lah lamo. Oh, di baliak anak larang jauah, Oh, balai lah lamo nak. Oh, nan tadi lah kaset. Oh, lah nombor lah ampek. Oh, kini lah ka masuak kambang, oh, ka nombor lah limo. Oh, tolong bana larang rantau, eh. Oh, lah tolong, lah tolong, eh. Oh, danga di apa-apa sabananyo, dangakan bana kato Daniel. Oh, kok apa suko ka ibu, kok suko, suko lah molah Daniel ndak nio mande lai. Oh, Daniel ndak nio doh mande lai, baitu kato badan Daniel tamanuang apa mandangan, mai. Oh, tamanuang apa mandanga kato anak sinan bakatonyo badan idep onde nak kanduang Daniel apa danga kato simaan bunyi jan berang dak Daniel ka apa jan marabo bakeh apa. Oh, kok sempat Daniel ndak namuah maabehan ibu, kok ndak suko nak Daniel jo ibu, a ka dayo ibu Daniel nyo nak. Ho mato buto sabantuak itu, awak indak ado pakai rumah, manompang di pondok-pondok urang, apo ka dayo nak, eh, ibu Daniel tuan. Oh, a ka dayo nak ibu Daniel. Ho ibo lah nak, eh, bakeh ibu. Ho mandanga kato dari apa, baru mangecek badan Daniel. Lai takana di badan apa, ko ndak ulah karajo ibu, ndak jatuah doh padiak ka sumua doh pai. Ho ndak mati adiak badan Daniel doh pa, tapi dek ulah karajo ibu, adiak tajatuah masuak sumua, mangkonyo Daniel pai indak nio tuan. Oh, mangkonyo Daniel pai indak nio, indak nio doh pa Daniel jo ibu, dia indak Daniel bamande, dia lah indak Daniel bana kanduang. Ho dek sakik bana pai ati Daniel. Ho awak bansek dulu pa di korong kampuang. Ho awak rang mikin pa di nagari. Ibu pai indak tantu arah, sudah itu dapek musibah, jatuah adiak ka dalam sumua, mangko Daniel pai indak namuah lupo tuan. Oh, mangko Daniel pa ndak namuah lupo, di sinan mandanga kato anak nan inyo si badan idep, ndak lo pandai mambantah bana. Ho, kalau diukua keadaan, kalau dicaliak timbang salah yo bananyo, memang yo salah badan Riri tuan. Oh, memang yo salahnyo badan Riri, salah gadang di Mande Daniel, ndak pandai manjawek kato anak bamanuang badan ma eh. Olah diri lai depei. Ondak katonyo jawek lai, salasai mangecek Daniel jo apak Daniel pai bamain-main. Ondanyo ambiak sakutiko nyo pai jalan jo kawan tuan. Onyo pai jalan jo kawan sapainyo, pak badan diri Daniel, nan Daniel pai main-main, tingga lai Dep samo sorang, bapikia juo badan inyo. O baa caro maumbuak anak, baa caronyo nan ka elok, awak ibo mancaliak Riri, dunsanak berang kasadonyo, mato buto sabantuak itu, apo ka dayo diak badan Riri diak. Yo, ka dayo diak badan Riri, baitu bana kato ati, tapi ndak dapek mangaban, anak bana berang ka inyo. Kok tumpak di badan diri Dep, kok alah urang ado basalah, kok lah salasai mamintak maaf, nan inyo indak ka berang, baitu elok badan Idep, ndak pandai mangecek kasa, ndak pandai baberang-berang. Ho, tapi anaknyo bana nan bangi, anaknyo bana nan tak suko, ka manga juo badan Idep, Pak, eh. Oh, indak guno to etong lamo, abih ari baganti ari, abih ari baganti pakan, ado arinyo sakutiko. Oke to bilang badan si Riri, lah malang, Pak, tibo di si Riri, yo, Pak. Oh, awak tingga di Pasia Panjang, manompang di pondok-pondok sampan urang, paniang Riri sawakatu itu, Pak, eh. Ho, paniang lah tibo di badannyo, paniang ndak ado ka maubek, nyo imbauan di urang nan basamo, nyo agiah kaba ka bakeh badan Idep. Ho, sato dapek kaba badan Idep, nyo caliak ka tapi pantai, nyo caliak ka pondok buruak, nyo caliak Riri, Ama Daniel tuan. Oh, nyo caliak Riri nyo, Ibu Daniel, di sinan kalau kok dipandang, iyo batua inyo ko paniang, ndak tahu di urang lai. Oh, mato buto sabantuak itu, lah nyo abean di nan basamo, nan inyo Idep ato pulo. Ho, sadang Idep maabe-abean bininyo, iyolah ibu dari Daniel. Ho nan paniang lah bakaoceh ga, alah nyo tahu di badannyo. Datanglah Daniel Paei, anak idep tuan. Oh, datanglah Daniel nyo anak idep, sato lah datang badan Daniel, nampak apanyo mamawai tangan ibunyo, angguik tangan badan apak. Oh, apa sayang jo Daniel jo pa. Ho Daniel arok pa kabake apa dari dolu Daniel kaban. Daniel ndak nio ibu lai, dia indak Daniel bamande jo pa. Ho tapi kok apa sayang bake ibu Paei. Oh, dialah Daniel ndak di kampuang pa, karano Daniel lah gadang dia nagari batinggan. Abean ibu di apa bia Daniel pa. Ho bajalan jauah yo Paei, urang banyak sadang mandanga tuan. Ho urang banyak sadang mandanga, nyo ambiak tangan anak pak di badan idep, onde Daniel lai anak apa, ndak itu doh nak tujuan apa tadi urang maimbauan bakeh apa, ibu Daniel paniang di pasie. Ho ndak tahu doh nak ibu dek urang, mangko apa datang ka siko, baitu kato badan dama badan idep Paei. Oh, mandanga katonyo dari apanyo, baru manjawek badan Daniel dari dolu lambo kaban. Kok mati, matilah mande, kok mati, matilah ibu. Daniel indak nio baibu doh pa. Ho mandanga kato anak dari ririnyo, ambiak tangan badan Daniel. Onde Daniel lai anak ibu, bunuahlah Daniel, ibu Daniel yo nak. Ho ibu ndak berang bakeh Daniel doh nak. Ho memang yo salah nak eh badan ibu. Ibu ndak bangi bakeh Daniel, ambiak ladiang bunuah sakali, ambiak golok pancuang lah ibu, ndak ka bautang doh nak. Ho badan Daniel yo nak eh, kotaknyo ibu bamaafkan tuan. Ho kotaknyo ibu nak bamaafkan, mandanga kato dari mande, baru bakato badan Daniel, mangalo mande ka ambo bae, mangalo ibu ka ambo tangani, ndak ado guno di ambo. Lai takana di badan ibu, sadang lalok kami jo ayah, sadang lalok kami jo apa, cukuik jo adiak sakalian, sadang tidua ibu ndak ado, antah kama ibu pai, antah jo sia ibu ilang. Ho kini baliak buto co iko, sampai maningga adiak Daniel ndak ka namuah lupo doh pa di badan Daniel Paei. Oh, ndak ka namuah lupo doh pa di badan Daniel, picayolah Paei, badan apa nan Daniel indak ka namuah nio ibu, dialah indak ambo bamande. Ho indak bamande pa, indak molah, indak baibu, indak molah, tapi kok apa sayang jo ibu, bia manjauah pa. Ho badan Daniel yo pa, baitu kato-kato anak, mandanga kato dari anak. Ho tumpak di badan diri idep, inyo yo sayang bakeh Daniel, arak pananak samatonyo. Ho ndak pandai manongka kato anak, tapaso inyo idep pai, Paei. Oh, Tapaso juo idep barangkek, barangkek jo anak sakalian, urang banyak sadang mancaliak. Ho, tapi bakato urang nan basamo, co itu bana kejam anak. Ado juo urang manjawek, ho, dima lo diang inyo ndak ka kejam, baa lo ndak kejam anak diang, madiak mati jatuah di sumua mah, dek ulah karajo mandenyo. Mangkonyo anak berang-berang kawan. Oh, mangkonyo anak berang-berang, baitu bana kato inyo, di sinan kalau kok dipandang. Oh, ndak guno doh to etong lamo, abih ari baganti ari, abih ari baganti pakan, inyo batambah mah, eh. Oh, lah berang laju, eh. Oh, anak batambah berang juo, ndak dapek dipujuak-pujuak. Oh, tumpak di badan diri, dek kekayaan batambah-tambah, rasaki batambah namuah, Pak, eh. Oh, rasaki batambah namuah, batambah elok badan inyo, di sinan kalau dipandang manandoan rasaki lah batambah-tambah. Oh, dulu cieknyo to badan idep, kini tambahnyo alah duo, lah tigo to badan idep awak batambah, Pak. Jaya juo, Tuan. Oh, awak batambah jaya juo, di sinan kalau dipandang indak tabilang, lamo bana agak sajo di badan inyo. Agak sajo di idep tadi, abih ari baganti ari, abih ari baganti pakan, abih pakan baganti bulan, sabulan jo duo bulan, bapikia panjang badan idep, baa caronyo nan ka elok. Sapayo anak ko elok jo mandenyo, sapayo anak elok jo ibunyo, di sinan kalau kok dipandang. Agak sajo lapak di badan inyo, sadang bapikia-pikia juo, batanyo ka kawan samo gadang, di sinan inyo batanyo, "Ndeh sobat, dangakan bana, baa caronyo nan ka elok mambujuak anak badan ambo." Oh, mambujuak anak badan ambo, sapayo elok jo mandenyo, buliah nak elok kaduonyo, buliah jan marabo-rabo, sobat. Oh, buliah jan marabo-rabo, manjawek kawan nan basamo, manjawek kawan samo gadang. Kok itu yo ndak dapek tolong tu doh di badan kami, sabab kami tahu sijarahnyo. Oh, sadang lalok madek badanang nyo tinggaan, batigo baranak nyo tinggaan, kini ka kampuang baliak buto, sia lo urang nan ka namuah, anak ang mati lo lai jatuah masuak sumua. Oh, mangko ndak namuah nak elok, mungkin itu dek inyo nan takana. Mangkonyo berang di Buyuang Daniel, Tuan. Oh, mangkonyo berang Buyuang Daniel, baitu kato badan inyo di sinan kalau dipandang. Oh, tumpak di badan idep tadi, kok talenga anak ndak di rumahnyo, tatap mancaliak Riri, inyo ibo kabake Riri, Pak ei. Oh, indak tobilang lamo bana di siko, kalau kok dipandang, bia ari baganti ari, ado arinyo sakutiko. Oh, ado pa anak tu pa urang laki tanpa jatuah jaleh, guru honor maaja di daerah Labuan. Ho, lewatnyo simpang Pak Pasa Labuan, dakek ka simpang Pasia Palangai, batanyo ka badan idep, Pak ei. Oh, batanyo ka badan idep, dek karano lah lamonyo ndak babini, mangko to inyo ka batanyo, nyo sangat suko ka idep. Oh, paja tu gurunyo, guru honor, guru SD, inyo dipandang di sinan, kalau dipandang sia ko namo nan mudo tu. Oh, siapo gala jo namo, banamo si Upiak Pina, a jawaban badan idep jo, Pak. Onde Pina, eh, adiak abang, jan berang Pina ka abang. Kalau masalah ka mambangun rumah tanggo, Pina, alun baniat doh diak nak babini, alun baniat doh nak mangganti samalaki anak ambo lapeh, alun baniat diak nak babini, Tuan. Oh, baitu kato badan idep di sinan, kalau dipandang lamo tamanuang badan Pina, co itu elok tubuah Pina yo, Pak. Oh, kok idep lah nan ka mamandang Pina. Ho, dari kaki sampai ka rambuik, ampu kaki bungka satayan, tumik manamai talu buruang, batijerong co paduik padi, di pinggang karanggo naiak, di pungguang maujan labek, batang mariah bakatak-katak. Oh, tigo katak potongan mariah, sakatak tunangan dukua, sakatak tunangan palua, sakatak dandam tak sudah. Ho, di ateh awan barajompo, kaniangnyo co bulan sakapiang, rambuik panjang tagere-gere, talingo talipuak layua, iduang mancuang manasun tongga, bibia merah bak ampalam masak. Ho, panggalakkan co limau rangka, bakapiak ampiang rang banda, ampiang nak urang padi Cino, sadang mandanga awak lai antah mano kok idep, Pak ei, dakek inyo, Tuan. Oh, mano kok idep dakek inyo, tumpak di badan Pak inyo tadi. Oh, tumpak di badan diri Pina, inyo pancantiak bungo inai, pandai panikam paruik padi, gigi putiah kuku bainai, pinggang sacakam. Ho, tigo jari, Pak ei. Oh, pinggang sacakam tigo jari, baitu badan diri pinang. Oh, tumpak di badan idep tadinyo, ndak suko manarimo, alun baniat nak babini. Oh, alun baniat nak babini, ambo baliak lai, Bu, kato badannyo tu mah Buyuang Idep. Oh, inyo jalan taruih ka rumah, samanjak inyo mah bapisah jo si Riri. Oh, samanjak Riri ilang dari kampuang, bagantian urang nan tibo, bagantian urang nan datang, alun baniat nak manuka, Pak, eh. Oh, alun baniatnyo nak mangganti di sinan, kalau kok dipandang dak paralu taetong lamo. Oh, taruih ka tampeknyo rumah inyo, sato tibo inyo di rumah, lah duduak ateh kurisi, tangan tampai ateh meja di sinan, kalau kok dipandang anak alah ado nampak bagalak-galak jo anaknyo nan banamo si Buyuang Daniel. Oh, nan banamonyo si Buyuang Daniel, Daniel jo sayang ka apanyo, Daniel tamanjo di apanyo. Manandoan Daniel tamanjo, a nan ka paralu mangecek jo apa, salah saketek batanyo bakeh apa, baitu anak dek tamanjonyo, tamanjo bana jo ayahnyo, Tuan. Oh, di sinan nyo cubo-cubo juo di idep, sadang nyo duduak-duduak juo, nyo cubo juo mangecek, "Onde Daniel, anak apa, siko lah dulu dakek apa, ado apa kecekan bakeh Daniel." Oh, lah datang anak babaliak, ah, tu Pak nan ka bakaban di sinan, kalau kok dipandang yo, Pak. Oh, danga di Daniel nak, anak apa, ndak ka bisa dimaafkan ko ibu Daniel, ndak ka dapek ibu mintak maaf mandanga kato bantuak itu, batambah berang badan Daniel, Pak, eh. Oh, danga dek apa elok-elok, kok apa mamaafkan ibu, maafkan di badan apa, Daniel ndak suko doh dakek ibu. Lai takana di badan apa, tigo baradiak awak tingga, ujan labek pa rumah lah bocor, jo parlak kami balampok yo, Pak, eh. Oh, ndak ka namuah lupo doh, Pak, di badan Daniel doh, Pak. Oh, ma ujan labek sarato badai, jo parlak maaf kami balampok, supayo anak jan basah, dapek ibu lah ilang malam, mati siapo, Pak? Oh, ndak ka berang yo, Pak, eh. Ati siapo, Pak, ndak ka ibo yo, Pak, eh. Oh, sudah itu apa pai manjariang ka lauik lapeh, apa manganyie ikan pai ka lauik, mamanciang pai barangkek subuah. Oh, Daniel tingga di rumah jo adiak, kalua Daniel sabanta, babaliak Daniel ka rumah, adiak mati masuak sumua, tajatuah ka dalam sumua, ati siapo, Pak? Oh, namuah elok yo, Pak, eh. Daniel ndak nio ibu lai, Pak, eh. Ho nyo ambiak tangan badan anak, nyo pangkuik anak sakutiko, danga dolu di badan Daniel, ndak elok doh nak sabantuak itu, sasalah-salah badan ibu, tatapnyo ibu badan Daniel, saburuak-buruak badan ibu, tatapnyo ibu badan Daniel. Ho kok sakik lah nak nan ka Daniel sabuik nak ei. Ho kok padiahnyo nan ka Daniel etong, padiah lai nak tibo di badan apa, tapi apa ndak berang-berang, apa tarimo jo kenyataan, batarimo jo lapang ati, batarimo jo muko nan janiah, apa ndak berang bakeh ibu. Ho mandanga kato dari apanyo, iyolah badan diri dek bajalan Daniel sabanta barangkek dari tampek apa taruih ka dapuanyo arahan mapak. Ho sato tibo Daniel di dapuanyo, ambiak ladiang sabuahnyo agiahan ka tangan apa. Kok ndak apa no ibo jo Daniel yo, Pa. Ho kok ka baliak juo apa ka ibu, kok ka sayang kabake ibu Daniel. Iko mah ladiang di tangan apa, bunuahlah badan, Pa. Ho diri Daniel, Pa, ei, buliah nak sanang ati apa, Pa, ei. Oh, buliah nak sanang ati apa, nak pueh apa jo ibu, dapeknyo agak ati apa, baitu kato badan Daniel. Ho di sinan kalau kok dipandang, ndak guno to etong lamo, anak ndak suko jo mandenyo, anak ndak suko jo siriri tuan. Oh, anak ndak suko doh jo siriri, baitu kalau kok dipandang. Oh, di sinan kalau kok diliek, onde Daniel lai anak apa, indak suko nak, indak lamo lah, jan ladiang lo nan adoan bao ka dapua. Ho ladiang baliak nak ei. Oh, bao ka dapua. Bao ka dapua nak ladiang baliak, jan ladiang lo nan diadoan. Nyo bao di Daniel ladiang ka dapua, lah nyo latakan di tampeknyo, Daniel lah tibo dakek apa-apa, eh. Oh, sinan bakatonyo apa Daniel, cuman cieknyo nak pasan dari apa, kok tadanga apa ndak matumah mande ndak makan, tadanga mande ndak balanjo, nan piti tolong Daniel agiah. Bajanjilah nak Daniel jo apa, jan ibu sampai di picoan. Kok ndak bana Daniel ndak maantaan, suruah antaan di nan lain, no Daniel ei. Suruah antaan nak di nan lain, jan sampai ibu mati kalaparan. Kok mati ibu nak kalaparan, narako jahanam tantangannyo nak ei. Narako jahanam tantangannyo, ndak ka batamu doh nak jo nan sanang, picayolah Daniel Kapa. Lai jaleh nak di badan Daniel, coa ka barek salah mande, coa ka banyak doso mande, nan ka badoso awak juo. Mandanga katonyo dari apa, lah sanang ati badan Daniel, kok itu kato-kato apa, tapi ndak Daniel mantan. Sakadar balanjo jo makan itu tu tangguang jawab Daniel, ndak disuruah urang mantan, buliah ibu janak lah apa, apa. Oh, nan ari sari tuah biari baganti ari, ari batambah lanjuik juo. Indak di siko doh, dipalamo sabulan jo duo bulan. Ado arinyo sakutiko, nan payang dak ado kanai, nan jariang co itu juo indak nan kanai ikan di pasie. Baniat badan diri idep, alah niat di Pasie Panjang. Kok balabiah kanai jariang ambo, balabiah kanai payang ambo, ambo panggia buya saurang. Ambo panggia buya agak sorang, ambo bao ka rumah ambo mambaco agak samalam pai. Oh, nyo pasang niat di tapi pantai, kok balabiah kanai jariang ambo, balabiah kanai payang ambo, ambo panggia nyo buya agak sorang, ambo suruah inyo bacaramah di ateh rumah badan ambo. Awak undang tokoh-tokoh masarakat sarato anak yatim nan ado di nagari ko, anggaran gak 50 urang. Ambo sidakah ndak bapiliah banyak saketeknyo. Nan pokok awak basidakah, itu niat nan dipasangnyo, mak ei. Ma itu niat, Pak, nan dipasangnyo, nan nyo pasang, Pak, di badan idep, iyo di pantainyo nan panjang, iyo di pasie nan leba tu. Di sinan kalau dipandang agak sajo di badan idep, niat lah sudah dipasangnyo, lah sudah niatnyo tanam. Babaliak, Pak, inyo ka rumah, dipanggia sagalo anak payang, dipanggia sagalo anak jariang. Danga kalian anggota ambo, tumpak di ari barisuaknyo, pailah mambayang jo manjang ariang dek kanduang. Pailah mamayang jo manjariang, mandanga kato co itu, bakato anggota banyak, onde duak samang danga bana. Ndak ado kanai doh manok samang ikan di lauik, lah jaleh ikan indak ado. Kok turun juo badan awak, lai ndak ka baabih-abih minyak duak samang badan kito. Mandanga kato co itu, a jawab Kapan badannyo tu manyo Buyuang Idep. Kok ka baabih-abih minyak, abih lamolah. Nan ambo indak lo masalah, ndak baa di badan ambo, untuangnyo kito barasaki, pailah ka lauik pai mama. Yang Oh, pailah ka lauik pai mama, yang jan minyak pulo dipikiakan. Oh, mandanga kato rupo itu, lah sanang ati anggota, minyak lah siap kasadonyo, Pak. Oh, minyak lah siap kasadonyo di sinan, kalau kok dipandang dak guno taetong lamo. Oh, nan ari sahari tu, ari batambah lah patang juo, patang bajawek dengan sanjo, sanjo bajawek dengan malam, nan malam samalam itu. Oh, sakalok-lalok ari siang, apo tando ari ka siang, bapico murai ateh kayu, bakukuak ayam dalam kandang, dak siang ari dek ayam, dak siang ari dek murai. Oh, tando-tando ari ka siang, badarak badarum-darum, bunyi tamiang rang balari. Oh, tasingkok bantuaknyo ambun, ampia ka tabik pai matoari, Tuan. Oh, ampia ka tabiknyo matoari, ndak guno taetong-etong lamo di siko kalau kok dipandang. Oh, tumpak anggotanyo nan ado, nan panjariang alah barangkek, mamayang baitu pulo, lah pai makisah ka lauik, lah barangkek ka lauik lapeh. Oh, duo payang sakali barangkek, duo jariang sakali pai mancari ikan masuak lauik, Tuan. Oh, mancari ikan masuak lauik di sinan kalau kok dipandang. Oh, di sinan inyo, Pak, payang badan idep sarato jariang sakalian. Oh, antah niatnyo ka mangkabua, antah doanyo, Pak, nan mangkabua. Oh, di sinan payang di lauik, di sinan jariang di lauik. Yo untuang ka mujua di payangnyo, Pak, eh. Oh, untuang ka mujua di jariangnyo, panuahlah sampan kanai ikan. Payang duo panuah kaduonyo, jariang duo panuah kaduonyo. Oh, anggaran pukua 12 siang, babaliak payang jo jariang, Tuan. Kok babaliak payang jo jariang baitu, kalau kok dipandang ndak guno doh dietong lamo, ndak paralu tabilang lamo bana. Ho di siko kalau kok dipandang marapek payang ka tapi, urang lah tahu kasadonyo. Ho iyolah elok lai nasib idep, iyolah elok ratak tangan, urang ndak ado kanai ikan, dek inyo kanai malimpah-limpah, dek inyo balabiah-labiah. Ho kok payang duo sakali turun, panuah payangnyo kanai ikan, jariang duo sakali turun, panuah jariangnyo kanai ikan, Pak e. Oh, panuah jariangnyo kanai ikan, dikaluaan, Pak, ikan dari sampan, dikaluaan dari tampeknyo. Onyo bao ikan ka gudang, ditimbang ikan nan banyak, tiok nan masuak timbang juo. Di sinan kalau dipandang, ndak lamo manimbang ikan, sudah timbang diagiah pulo, diagiah es nan elok, masuak ka piber ikan banganyak, Tuan. Oh, masuak ka piber ikan banyak, baitu kalau kok dipandang, ndak guno taetong lamo. Oh, di sinan kalau dipandangi, agak sajo di badan inyo. Oh, dek ikan sudah batimbang, bara banyaknyo ikan nan kanai payang. Kok kanai payang ado anggaran 8 ton labiah. Oh, kalau nyo ikan nan kanai jariang, anggaran ado 3 ton labiah, Tuan. Oh, jumlahnyo, Pak, ikan nan dapek badakek-dakek 12 ton baitu, Pak, ikan nan kanai. Ikannyo bukan ikan murah, ado gabuah, ado tumah batang iri, ikan maha bana nan dapek. Oh, iyo elok bana ratak tangan dek ikan banyak dapek co itu, takana niat dek idep nan bapasang. Ho di tapi pasia ma ei. Nan bapasang di tapi pasia, takana niat di badannyo. Okan ikan sudah batimbang, baru bakato idep karang nagari. O mano di urangnyo nan mandanga, tumpak di ari malam Kamih barisuak patang Kamih malam Jumaat mambaco di rumah ambo. O mambaco di rumah ambo, baitu kato badan inyo, panggia sagalo anak yatim, co itu nyo parentahan anak payang sarato jo anak jariang, agiah undangan anak yatim kasadonyo. Agiah undangan urang nan bansek-bansek, nan rando-rando, nan tuo-tuo, ndak ka mungkin mandapek makan. Ko bao ka rumah badan ambo, mambaco awak agak samalam, topanggia Buya agak sorang. Pistu bana kato si Dep Tuan. Oh, baitu bana kato Idep, di sinan nyo anak payang banyak, sarato jo anak jariang. Onduak samangnyo bana mamarentahan, tapaso tantu ka dilape, dilape undangan banyak ka anak yatim jo tokoh-tokoh masarakat. Ho Buya kini mulai ka dicari, tibo di patang kami malam Jumat, mambaco di tampek badan Idep, Pak, eh. Oh, mambaco di tampek badan Idep, baitu bana kok dipandang, ndak guno to etong lamo. Oh, di sinan kalau dipandangi, agak sajo di badan Idep, sia ko Buya ka nyo japuik, nan untuak ka bacaramah, di sinan kalau dipandang. Ho tabayang dek badan inyo, ambo japuik ka daerah Muaro Gadang, di awak japuik Buya Sihar Tuan. Oh, dia dijapuik Buya Sihar, baitu bana kato badan Idep, di sinan kalau dipandang. Oh, agak sajo di Idep tadi barangkek inyo dari Pasia nyo tuju Muaro Gadang ka tampek rumah. Ho Buya Sihar, Pak, eh. Oh, barangkek badannyo tadi manuju rumah Buya Sihar. Oh, sadang di jalan oto inyo lah tibo oto di Sungai Tunu, maarah ka Muaro Gadang. Oh, ndak lamo kito bilangkan, lapeh nagari Sungai Tunu, tababang sakampuang Jambak, di malo awak ndak ka ragu, mande jo anaknyo baelok indak, lapeh nagari kampuang Jambak. Oh, sudah itu lah Simpang Lagan, patuik juo Pak Iman bakucak, dolu gak banyak datang ganjaran yo lai. Oh, lapeh nagari Simpang Lagan, nampak daerah Muaro Jambu, sudah itu nagari Tanikek, baru tampuahnyo Jambak Tantare, lah nampak Pasa Pungasan. Oh, sato nampak Pasa Pungasan, batobok jo Simpang KB, ado daerah Aia Haji. Oh, sakik jo sanang ka ditahan, kandak pabilo namuah lapeh, anak ka ibunyo berang jo banci, Tuan. Oh, anak ka ibunyo berang jo banci, lapeh nagari Aia Haji, nampak Simpang Muaro Gadang, nyo tuju jalan ka Rasak, nyo tuju rumah Buya Sihar. Ndak lamo doh to di jalan, panek dek lamo bakalamoan, panek dek jalan, jalan juo. Ndak lamo kito bilangkan, sampai ka daerah Muaro Gadang, lah tibo tangampek Buya Sihar, Pak, eh. Oh, lah Lah tibo tampeknyo Abuya Sihar baranti oto tapi jalan, oto barantinyo lah turun, tabukak pintu balah kanan, turunlah badan diri dek. Oh, bajalan inyo samo sorang, bajalan taruih badan inyo, ndak lamo inyo sadang jalan, tibo di labuah rumah buyanyo, baco assalamualaikum, manjawek sakali Buya Sihar, alaikumsalam, kato buya yo, Pak. Oh, naiaklah dai ateh rumah, lah naiak badan diri dek, sato lah naiak badan dek. Oh, baru di sinan buya ka bakato, buek aia, kato badan Buya Sihar, nyo buekan aia di bininyo yo, Pak. Oh, aia talatak di adapan, minumlah aia nan talatak, alah nyo minum aia di dek, salasai aia jo minum yo, Pak. Oh, lah marokok idep sabatang, baru batanyo Buya Sihar, apo tujuan da jo mukasuik dai? Oh, tujuan da jo mukasuik, mandanga kato co itu, sinan bakato badan inyo. Oh, dangakan banalah di buya, ambo ka maundang buya mambaco ka tampek ambo patang Kamih malam Jumaat. Kini ko ari-ari Sinayan, sudah itu ari Salasa, sudah itu ari Rabu, tibo di Kamih di muko ko, di sinan buya mambaco. Ho, di rumah badan diri ambo, ambo dolu mamasang niat, buya. Usaho ambo ka lauik lapeh, kok lai balabiah kanai ikan, kok lai labiah kanai ikan di lauik. Ambo mambaco gak samalam, pintak buliah kandak balaku, kini lah labiah kanai payang, kini lah labiah kanai jariang. Ho, mangkonyo buya ambo undang, buya. Ho, tapi kok lai buya dapek mambaco, ado pasan di badan ambo. Mungkin buya ndak tahu sijarah ambo. Anak ambo berang ka bininyo, karano mangko anak berang sampai kini ndak baelok, buya. Ndak namuah mamaafkan badan mandenyo, jadi nan ka buya baco di tampek ambo, baa caronyo nan ka elok, sapayo anak buya elok jo mandenyo, Tuan. Oh, buliah tahu anak jo doso, karanonyo ndak namuah baelok, berang talabiah ka mandenyo, yo berang sabana berang, yo banci sabana banci, buya. Kok ambo lo, buya, nan ka dikabaan, kok kaba paturuikan ibo ati, yo ndak nio mancaliak mantan bini, tapi baapo mangabaan, saburuak-buruak badan inyo, iyolah upiak badan riri. Itu tu ama induak anak ambo, tatapnyo mantan badan ambo, buya. Ho, sadang lalok dolu kami nyo tinggaan, nyo tinggaan tigo baranak sampai maningga anak ambo nan paliang ketek, kini tingga anak nan tuo, mangko anak ndak namuah elok, buya. Oh, mangko anak buya ndak namuah elok, kok dapek kandak badan ambo, kok lai dapek pintak di ati nan tu, buya nan ka mambaco, arahan anak badan ambo buliah baelok. Ho jo mandenyo, buya ei. Kalau co itu nyo kato idep, jadilah kato badan Buya Sihar, kok tibo di ari kami. Patang kami malam Jumat, dia di sinan bacaramah. Oh, baitu bana kato inyo, kato sampai idep lah baliak basalam badannyo idep tadi. Oh, basalam idep jo Buya Sihar di sinan, kalau dipandang sadundun balam lah jo baraba, balam tabang baraba mandi, sadundun salam jo sambah, salam lapeh inyo lah pai, barangkek idep lah anaknyo lai. Oh, barangkek dari daerah Muaro Gadang, lah jaleh Sumedang ka nyo tuju, di ma lo ati nak ka mamang, nan bedo kandak ndak balang aku tuan. Oh, nan bedo kandak ndak balaku di sinan, kalau dipandang indak tabilang doh lamo bana, lah tibo di Simpang Rasak, marakai haji di sinan kalau dipandang. Oh, lapeh nagari Aia Haji, nampaklah kampuang Rimbo Panjang, alang ka mamang dalam ati, anak ka mandenyo berang-berang tuan. Oh, lapeh nagari Pae Rimbo Panjang, alah nampak Pasa Pungasan, dek mandenyo tu macok kanai berang, ndak lamak nasi bamakan. Oh, lapeh nagari Sipungasan, lah tibo di Sungai Tunu, yo rabab badan bapasan, bilonyo kandak. Oh, ka balaku Pae. Oh, indak dibilang Indak dibilang doh lamo bana, dek jauah juo pajalanan, lah tibo di Sungai Tunu. Maarah ka Pasia Sumedang, panek dek lamo di bajalan, ampia ka sampai ka rumahnyo, mak eh. Ampia ka sampai den ka rumahnyo, indak tabilang lamo bana sampai di rumah badan inyo. Mananari Pak Sari tu pasiapan sudah dicari ka untuak urang bacaramah-bacaramah di rumah idep. Lah ditakok bara biaya abih, bara banyak pitih paguno, idep lah siap kasadonyo. Anak yatim sudah nyo tandai, nyo tando sagalo anak yatim, bara banyak urang ka datang. Nan tuo-tuo, nan jando-jando, nan dak talok karajo kareh, diagiah hadiah malam itu. Bara banyaknyo anak yatim, sabanyak 50 urang, Tuan eh. Samo sabanyaknyo 50 urang lah didatanyo, Pak, kasadonyo di sinan. Kalau dipandang nan tuo-tuo, nan ndak mampu lah sudah catat tanda apek. Indak dietong lamo bana. Abih ari-ari Sinayan, lah tibo ari-ari lah. Lapeh ari-ari Rasa lah tibo lo di ari Rabu tu, dakabu kami lah datang. Oh, tumpak di ari Kamih patang Jumaat lah mulai urang mambaco, Mak. Oh, mulai mambaconyo urang tadi lah datang inyo Buya Sihar untuak mambaco. Oh, di rumah nyo. Oh, di sinan tu kalau dipandang nan Daniel anak badan idepnyo duduak dakek apanyo. Oh, mulai mambaco Buya tadi nyo kambang hadis jo ayat, nyo kambang ayat dalam Al-Quran, nyo uraikan bana ciek-ciek. Oh, mulai nyo kaji, nyo tingkekan sadang mambaco-baco juo tamanuang urang nan banyak, Mak. Mata manuangnyo urang nan banyak, nan nyo sampaikan, Pak, di Buya Sihar lai jaleh di apak nan basamo, sarato ibu-ibu nan mandanga caramah malam kini. Iyo, di atenyo rumah gadang nangko, kok ado punyo kasalahan, salah nak mintak dimaafkan. Iyo, salah nak mintak diampunkan, sadangkan Nabi lai bisa maampunkan umatnyo, Tuhan bisa maampunkan umat, apolagi awak samo manusia. Itu gunonyo Bismillahirrahmanirrahim, Allah pangasie jo panyayang, Tuhan. Mak, Allah tu pangasie jo panyayang, kok tak pangasie lah jo panyayang, ndak jadi kito ado co iko. Jadi kok ado kasalahan, mohon maafkanlah, mamaafkan. Kok ado lo bagai mandenyo nan alah maningga, kok ado mandenyo nan lah dolu daripado anak, nan ka nyo tunggu di ayah jo mande. Indak barupo pitih banyak, ndak barupo ameh babungka, ndak barupo tanah nan laweh. Nan nyo tunggu di mande kito adolah doa dari anak, oh Tuhan. Ikolah doanyo dari anak sinan, Pak, tadirinyo doa anak yang saleh, tasabuik rukun 13, sagaleh aia dari ayah, sagaleh aia dari ibu, itu ado rukun 13. Di sinan bakumpua, Pak, kasadonyo, tapi kok ado mande salah, kok alah mande mintak maaf. Ndak namuah awak mamaoan, mano anak nan indak namuah itu dolu masuak narako, Mak, ei. Sadangnyo Buya bacaramah, sadang bacaramah jadi bana, tamanuang Daniel mandangakan, aia mato bantuak ka manitiak, sadang bamanuang ka bamanuang. Ujan labek ari sawakatu itu, ujan sarato jo badainyo. Ndak tabado doh, Pak, labeknyo ujan, indak tabado kasek badai, ari alah pukua 10 malam ka maningka pukua 11. Bakato Daniel dakek apak, onde apak dangan bana. Jan berang ndak papa ka Daniel, mandanga paciramah Buya, ibo awak mancaliak ibu, ibo awak mancaliak mande. Kini ari ko, Pak, ujan labek, ujan sarato jo badainyo, antah di ma ibu bataduah, Daniel manangih mangaba. Akan, Mak, ei. Oh, Daniel manangih manyampaikan, aia mato manitiak-nitiak, sinan bakato badan apak, onde Daniel, anak apak. Kok lai ibo ang kabake ibu, kok sayang kabake mande, japuik mande di Pasia Panjang, bao bataduah nak ka rumah ko. Urang sadang mambaco juo, baru balari badan Daniel manjapuik ibu badan inyo, Mak, ei. Oh, manjapuik ibu badan inyo, balari ka Pasia Panjang, nyo cari di pondok-pondok sampan, nampak ibu sadang bakaluak maarang-arang kadinginan, nyo ambiak tangan badan ibu, oh, ibu sayangnyo Daniel, yo buai. Oh, duduaklah lai ibu dari lalok, yo buai. Jagolah badan diri ibu, yo bu. Omolah ka rumah, bu, badan awak. Maafkan badan buai. Diri Daniel, Tuan. Oh, maafkan badan bu, diri Daniel, nyo ambiak tangan badan ibu, nyo bao ibu ka rumah apanyo, sadang bajalan-jalan juo, ibu buto sabantuak itu, nyo bimbiang bao bajalan. Oh, ari ujan, Pak, labek co itu, nyo bao ibu ka rumah, lah tibo di labu rumah, baco assalamualaikum, alaikum salam, kato nan banyak, urang sadang banyak mancaliak. Onde apa sayang jo Daniel yo pai. Ho ambiak anak anduak pai ibu Daniel yo pa. Daniel abean badan ibu yo, Daniel maabean ibu, Daniel ndak berang lai pa bakeh ibu. Oh Daniel sayang pa ka bakeh ibu. Dek Daniel pa sayang ka ibu, ka pasia Daniel bajama ibu bajapuik yo pa. Oh mungkin kilap ma pa salamo iko, ambiakan pa anduak nan kariang awak abean. Ho ibu Daniel pai, baitu kato badan anak tuan. Oi, nyo manangih pak, taesak-esak nyo ambiakan anduak di idep, nyo lap badan diri ibu, ibu sayang jo Daniel, ganti pakaian bu badan ibu, nyo ganti pakaian masuak kamar. Ho salasai pakaian digantinyo, nyo bao ibu kalua. Onde apak nan masarakat banyak nan sadang mambaco tadi, nan sadang mandanga mambaco baciramah yo pak. Ho kok ado salah bu badan Daniel yo buai. Sakian lamo ibu di pantai yo buai. Ho manompang di pondok sampan urang, nan Daniel dak namuah manjapuik, baru kini bu ibu bajapuik, maafkan badan bu. Ho, badan Daniel yo bu. Ho Daniel jan bu dibari doso, ampunkan doso, doso Daniel dari dunia sampai ka akhirat. Manangkuik ka ampu kaki mande mamintak ampun. Ho badan Daniel pai, anak manangih, nangih juo tuan. Oh, anak manangih nyo, nangih juo, aia mato badarai-darai nyo, ambiak tangan badan anak iyo di badannyo tu mariri tadi. Oh, nak kanduang sayang jo ibu, nak kanduang sayang jo mande Daniel. Ho Daniel ndak ado badoso ka mande Daniel doh nak. Ho Daniel ndak ado punyo salah doh nak. Ho nan salah badan diri mande nak, eh. Nan salah badan diri ibu, sadang lalok kalian batinggaan, kini ko alah Daniel elok. Nan Daniel ndak ka babari doso dari dunia nak sampai akhirat, abilah doso. Ho anak mande yo nak, eh, baitu kato badan riri tuan. Ho urang banyak mancaliak badan riri sadang manangih jo anaknyo, nan banyak lah manangih pulo. Ado ibo urang mancaliak nasib, kadang-kadang ado urang nan baerang bagai, baitu kalau kok dipandang. Ho mancaliak inyo manangih, urang lah sadiah kasadonyo. Mancaliak riri jo si Daniel pai. Oh, baru bakato badan mande, ondeh nak kanduang Daniel nak, eh, matua apa badan Daniel, tolong imbauan apa Daniel. Oh, mandanga kato co itu, barulah datang badan idep. A kaba riri, kato Daniel, a juo lai kaba nak, kato badan inyo yo pak. Ho datanglah idep sakutiko dakek si Daniel jo anaknyo, iyolah badan riri sakalian, sato lah tadanga suaro badan ma badan idep. Ho di sinan kalau kok dipandang, nyo ambiak tangan badan Idep, ondeh Bang dai, danga bana, dangakan bana di Bang Idep yo Bang. Ho danga di abang Bang, kato ambo kok ado salah badannyo diri-diri. Maafkan mulai pado ari kini, dari dunia sampai ka akhirat yo Bang. Ho awak jan dibari doso, antah ka pendek umua diri. Jan awak Bang e dibari salah Tuhan. Oh, awak jan Bang dibari salah, mandanga kato bantuak itu, manangih badannyo tu mayo Idep tadi, ondeh diri, adiak abang yo diak. Abang dak parnah berang ka diri, abang dak parnah maraso berang dari dunia sampai ka akhirat, walaupun salah diak badan diri, itu cobaan di nan satu. Ho nan abang indak ka berang, mandanga kato co itu, nyo ambiak tangannyo tangisi, nyo alah mamintak maaf, nak kanduang Daniel anak mande yo nak. Ho kok sempat ibu nak indak ado, kok sempat pendek umua ibu. Abean apa elok-elok Daniel. Ho jan jauah nak Daniel jo apa, mandanga kato bantuak itu, manangih badan diri Daniel. Lo ibu sayang jo Daniel yo Bu. Ho jan ibu Bu manyabuik lo pendek umua Bu ai. Ho kok pendek umua badan ibu, a ka dayo badan Daniel baru bakumpua bantuak iko. Dapek ibu manyabuik pendek umua, ko ndak bunuah lah yo Bu ai. Ho badan Daniel Bu ai, baitu kato badan anak Tuan. Oh, baitu katonyo badan anak, di sinan lah sudah maaf mamaafkan, di sinan nan banyak baliak pulang. Oh, tingga lai inyo ateh rumah, bakato badan dirinyo, dangakan bana lah diak di siriri. Oh, barisuak awak diak ka Painan, to pai ka rumah sakik, kok lai mungkin mato to abean, kito abean mato nangko, kito cubo porasi mato diak. Oh, mandanga kato rupo itu, ndak tabado sanang ati diri, mano malam samalam itu nan banyak babaliak pulang, tingga inyo di ateh rumah, sarato anggota anak payang. Di sinan kalau dipandang anggaran pukua 4 parak siang, barangkek badan diri Idep sarato jo badan anak, cukuik jo diri sakalian manuju daerah Painan, nyo pai ka rumah sakik Tuan. Oh, nyo pai ka rumah sakik di sinan, kalau kok dipandang ndak guno to etong-etong lamo. Oh, ndak paralu to bilang lamo bana, lah barangkek ka rumah sakik dari Sumedang ka Painan, baitu inyo. Oh, nan batigo, Pak, eh. Oh, indak tabilang Indak tabilang doh lamo bana, ndak paralu to etong lamo. Mak dek lamo baka lamo andi ma oto tu tibo, alah tibo oto di daerah Kambang Mai. Oh, tibo oto di daerah Kambang, sato lapeh di daerah Kambang, lah nampak Pasa Suranti. Dima lo ati tak ka mamang, nan bedo kandak ko ndak buliah nak kanduang. Lapeh nagarinyo si Suranti, lah tibo inyo di Taratak. Dio sakik kapalo di bapikia, bedo panyakik indak cegak. Lapeh nagari si Taratak, sinan lah tibo di daerah Taluak. Kok sempat mato nan buto indak cegak, lah ka malang nasibnyo induak mak ei. Indak tobilang lamo bana di ma oto tu tibo, lah tibo otonyo di Sungai Ipa, marah oto ka Painan. Dek lamo bakalamoan lah sampai ka rumah sakik, tantu ditanyo ka rang sinan. Tantu masuak ka tampek ruangannyo tu mah untuak operasi mato, ditanyo ka rang nan tahu. Dek lai ado manolong di sinan, taruih nyo pai baru. Oh, bek na ei. Lah masuak ka ruangan operasi, diabean mato nan buto. Onyo abean mato nan buto, alah sahari pak duo ari, ndak lamo sasudah itu, o nan buto tantu ka dibukak, nan di mato nan batutuik tadi alah dibukak lambek-lambek. Oh, alah dibukak lambek-lambek di sinan, kalau kok dipandang di sinan, kalau diliek, bukaklah mato, Bu, lambek-lambek, nan inyo badan si Dep mancaliak juo ka bininyo, nan inyo badannyo Buyuang Danil mancaliak juo ka mandenyo. Onyo bukak mato lambek-lambek, satonyo bukak mato tadi, caliak partamo agak kabu, ndak lamo sasudah itu, mato nan buto lah manampak, Tuan. Oh, mato nan buto lah manampak, lah nampak urang kasadonyo, lah nampak badan si Dep nan iyo suami lamo inyo. Oh, lah nampak badan anaknyo, sato lah jaleh mato manampak. Nyo kaja Danil di mandenyo, onde Danil lai anak ibu, lah gadang Danil nak, anak ibu nak ei. Oh, Apolah gadang Daniel nak anak ibu, ndak paralu to etong lamo. Ho sadangnyo ado di rumah sakik, batangih-tangisan pak badaninyo, iyolah anak jo mandenyo, cukuik suami nan batinggan, Tuan. Oh, cukuik suami nan batinggan di sinan, kalau kok dipandang ndak paralu to etong lamo. Oh, ndak guno to bilang lamo bana, nan biaya sudah dibari, biaya sudahnyo bai babaliak inyo. Oh, naknyo lai, Pak, eh. Babaliak inyo naknyo lai manuju nagari Sumedang. Oh, ndak lamo doh kito bilangkan oto bajalan naknyo lai. Oh, bajalan inyo naknyo lai, ndak lamo oto sadang jalan di sinan, kalau kok dipandang oto bajalan taruih juo, lah tibo lo di Pancuran Boga. Oh, lapeh nagari Pancuran Boga, manampuah si Sungai Nipah. Oto bajalan lah taruih juo, nampak lah Pasa Batang Kapeh, lapeh di Pasa Batang Kapeh, lah tibo di daerah Sungai Pampan. Oh, ndak paralu lai ati dipacameh, makandak di Tuhan lai bapalakukan, lapeh nan dari Sungai Pampan lah tibo oto di Taluak. Onyo daki Bukik Taratak, Bukik Taratak tenggi balun, niur malambai di poncaknyo, sayang diagak sampai balun, salagi iduik ndak ka lupo, Tuan. Oh, salagi iduik ndak ka lupo, panek dek lamo to jalan, dek lamo bakalamoan. Oh, sampai oto ka Pasa Surantiah, lapeh dari Pasa Surantiah manampuah si Ampiang Parak, lapeh nagari Ampiang Parak. Oh, lah tibo di Pasa Kambang, lapeh nagari Pasa Kambang, lah nampak daerah Lakitan, Tuan. Oh, lapeh nagari si Lakitan, lah nampak daerah Palakek, lapeh nagari si Palakek, nyo tampuah si Padang Laban. Oh, lapeh nagari Padang Laban, tibolah oto di Labuan, maarah jalan ka Sumedang, baitu oto. Oh, badan idep mah, eh. Oh, ndak lamo kito bilangkan oto maarah ka Sumedang. Oh, ndak lamo oto di jalan sampai ka rumah badaninyo. Oh, talatak talatak oto di tampeknyo, sato talatak oto di tampeknyo, lah turun inyo nan batigo. Oh, lah turun inyo nan batigo di sinan, kalau dipandang lah naiak ka ateh rumah, sato lah tibo ateh rumah, lah duduak ateh kurisinyo, basanang-sanang juo. Oh, tumpak di badan Riri tadinyo maraso barek, Pak, kalua masuak dari rumah, sabab tahu inyo nan salah, baru mangecek badan Riri, "Onde abang dangakan bana, sarato anak badan ibu yo, Nak. Ho, sarato anak makasayangan ibu, iyolah badan diri Daniel. Ho, tarimo kasih bang banyak-banyak, mato nan buto lah mancaliak, ndak manampak alah lah manampak, dek ulah elok badan abang. Ho, dek karano bang ambo nan salah, karano salah badan Riri. Tinggalah abang baduo jo anak, bia Riri di Pasia Panjang yo bang. Ho, ambo ndak berang bakeh abang, Riri ndak bangih bakeh abang. Salamat tingga bang, abang jo anak, Riri di abang, di Pasia Panjang, Tuan." Oh, Riri bia abang di Pasia Panjang, mandanga kato rupo itu, tadanga ibunyo ka kapainyo, ambiak tangan badan ibu sarato tangan apa sakalian, onde apa sayang jo Daniel, onde apa dangan bana. Ho, ka bapalapeh ko pa ibu ka Pasia Panjang pa. Ho, ka bapadia ko ibu lalok di Pondok Pantai, ka bapadia lalok di Pondok Pantai, indak ibo pa apa jo ibu pai. Oh, indak ibo ko pa apa jo ibu, baitu kato badan inyo, mandanga kato rupo itu di sinan, kalau dipandang yo, Pak. Oh, baru bakato badan Idep, ibu madangalah di anak apa, nan apa nak badan diri Daniel, apa sayang kabake ibu, apa ibo mancaliak ibu. Oh, kini tumpak di badan apa manuruik parentah Daniel, a ka elok apa turuik, a nan apa indak nak ka mambantah yo nak. Ho, baitu bana kato inyo, kato sampai sabantuak itu, kok iyo pa sarupo itu, kok ka manuruik kato Daniel pai. Ho, kok sabatua sayang apa ka Daniel, baliak apa jo ibu Daniel pai. Ho, baliak apa, baliak jo ibu Daniel, mandanga kato bantuak itu, manjawek badan diri Idep, kok itu nak di Daniel nan ka elok, apa manuruik kato Daniel, baitu kato badan inyo. Ho, baru ditanyo badan ibu, lai namuah ibu baliak jo apa, mandanga kato bantuak itu, bagantuang badan diri Riri nyo pacik ampu kaki suaminyo, upa kaki kaduonyo, Pak. Ho, sujud di ampu kaki badan Idep. Tarimo kasih, Bang, banyak-banyak. Ambo alah, Bang. Ho, babari maaf yo, Bang, eh. Indak ambo sangko doh, Bang, saketek juo abang ka manarimo badan Riri. Ho, kini lah batarimo ambo babaliak. Tarimo kasih, Bang, eh. Banyak-banyak yo, Bang. Oh, tarimo kasih bang banyak-banyak, mandanga kato co itu, kok iyo awak diri ka babaliak yo diak. Oh, topanggie dulu urang ransiak, topanggie mamak baliak kasadonyo, lah nyo barangkek badan idep nyo kaban ka mamak riri. Oh, mandanga idep ka babaliak-baliak jo si riri, ndak tabado sanang ati mamak badan riri. Iyo urang sumando niniak mamak di ambo nan dapek, baitu katonyo niniak mamak. Co itu gadang kasalahan panakan awaknyo, namuah juo manarimo, co itu banyak kakayaan. Iyolah urang sumando niniak mamak tuan. Olah datang mamak kasadonyo saratonyo, urang nan siak sarato patigo baliak ka manikahan, diulang baliak nikah baru. Oh, di sinan kalau kok dipandang indak taetong lamo bana, nan banyak alah lah tibo, patigo lah datang pulo ka untuak urang manikahan, mulailah inyo ka dinikahan, diulang baru nikah baliak. Ah, kato badan patigo, aku nikahkannyo badan si Riri, iyolah yo buyuang badan idep, iyo binti anak si anu, dengan umahalnyo 5.000 rupiah. Ho kato sampai Pak Idep manjawek, awak tarimo nikah badan Riri, iyolah binti anak si anu, dengan mahalnyo 5.000 rupiah, Tuan. Oh, salasai pa makabuanyo jawek, batanyo sakali urang nan banyak, lai sah ko kato nan banyak, sah, Pak. Kato urang nan basamo, basamo-samo masakan, ndak ado cilua doh, Pak, saketek juo, tapek mah, Pak, kato urang nan banyak. Ho, di sinan inyo lah sudah dinikahan, salamat kalian kaduonyo, parangai jan ditambah baiyo-iyo lah, nak laki bini jan baduto. Ojo bacaliak nak, ei. Oh, lah salasai. Oh, inyo tu baliak. Dibaco doa salamat, salasai doa dibaco, nan banyak babaliak pulang, tingga lah Riri jo anaknyo mai. Matingga lah Ririnyo jo anaknyo, lah bagalak-galak pak ateh rumah, nan banyak mamandang basanang-sanang, lah bapikia-pikia masarakaik, lah heran urang-urang nan banyak. Yo elok bana lai ati Idep, co itu gadang kasalahan. Kok kekayaannyo lah malimpah-limpah, kok pitih balabiah-labiah, dapek Ririnyo tarimo juo ma ei. Ma baitunyo kalau kok dipandang baru dek inyo pak badannyo ma, baupiak Riri bakato inyo ka suami, onde abang sayang jo Riri. Onde danilai anak mande, dima ko kubua nak badan adiak, awak caliak kubua adiak. Ibu tadagak caliak kubua, dima ko kubua adiak ang awak, o danilai. Dima Mako kubua diak adiak awak, mandanga kato co itu, barangkek inyo batigo, mancaliak padang kuburan adiak Daniel mak ei. Nyo caliak padang kuburan, alah ndak lamo di bajalan, lah tibo di padang kuburan, iko mamandai kuburan adiak. Sato tibo di padang kuburan, manangih badan diri-diri. Oh nak kanduang Pariska ai, maafkan badan diri mande, maafkan badan diri ibu. Dek ibu nak Pariska lah maningga, maafkan badan diri. Ibu nak ei. Oh, maafkan badan diri ibu, inyo manangih-nangih juo. Oh, ndak lamo kito bilangkan, salasai mancaliak padang kuburan anak, baru babaliaknyo ka rumah. Oh, baru babaliaknyo ka rumah, sato babaliaknyo ka rumah di sinan, kalau dipandang, kalau nan badan diri tadi ukuran mamasaknyo, mamasaknyo lah basanang-sanang jo suami, cukuik jo anak sakalian. Dek karanonyo pak lah dibari maaf, karano lah dibari maaf jo ayah jo anaknyo di sinan, kalau kok dipandang lah diagiah ampun di junjuangannyo pak. Ho, barunyo riri tahu jo diri, baru riri sadar jo nasib. Mulai nyo ambiak kain sumbayang, nyo ambiak karuduang sakalian, mulailah solat pak ei. Ho, badan riri tuan, mulai sumbayang nyo tagakan, sumbayang limo wakatu, kabilat Kabatullah. Ho, kok datang nikmat di nan satu, ayah jo anak jo induak, ndak bapisah doh lai. Oh, mancaliak riri mulai sumbayang, kok tibo wakatu magrib, riri mulai sumbayang magrib, kok tibo wakatu isya, inyo mulai sumbayang isya, kok tibo wakatu subuah, inyo mulai sumbayang subuah. Ho, kok tibo lo wakatu johor, inyo mulai lo sumbayang baliak, lah nyo solat limo wakatu, nyo dirikan solat nan ado yo pak. Ho, dek lah nampaknyo di badannyo buyuang idep, manampak bini rajin solat co itu, jo idep-idep solat pulo pak ei. Oh, jo idep-idepnyo alah solat pulo, lah samo sumbayang takun katigonyo, ndak parnah doh rumah tingga solat, ndak parnah tingga sumbayangnyo. Ho, samo mandakekan diri ka nan satu, samo mandakekan diri ka nan kuaso, samo mandirikan solat limo wakatu tuan. Oh, samonyo dirikan solat limo wakatu, dek karano pak inyo lah bakumpua. Ho, bakumpua inyo ateh rumah, lah bagalak-galaknyo nan batigo, basanang-sanang katigonyo tuan. Olah basanang-sanang katigonyo. Ho di sinan kalau dipandang, kekayaan batambah-tambah. Ho kok oto batambah juo, dolu tigo, kini lah limo, lah limo otonyo ambiak, baitu pitih kok ka namuah pai. Baitu pitihnyo kok ka namuah di sinan, kalau dipandang ndak paralu to etong lamo, ndak guno to bilang lamo bana. Dek karano bananeh paei tangah ladang, kambang bungo di lereng koto, silaraknyo di dalam rimbo. Dek karano ayah jo anak lah basanang-sanang, sainggo iko pak sijarah kito, kok ado nan baru ditambah pulo, Tuan. Oh, cuma nan labiahnyo bapantoan, nak urang sungai barame, bananeh tumbuah tapi jalan. Oh, iko ka nan dunsanak nan di rantau, pasan bakabaan, babayo wabah Covid-19, sadang tidua bini maninggakan paei. Oh, nak urang sungai barame, ambiaklah jalannyo tu mah tangah ladang, di sinan jalan nan leba. Kok ingin dicarito wabah Covid-19, bukaklah YouTube Pak Sinar Padang, di sinan buliah lah yo apak. Olah kito mandanga.